sekula. Dek anang alah laban sida iya. Enti dek alah laban sida iya, nadai royalti, nadai untung, nama tu kulih dek. Anang alah laban sida iya. Enti malam, keluar malam. Bisi charut bilik pambe. Ai beguna ngaku melala nyadi sekali tu kitai bisi berandau ke pasal pengingat tuai nya siti program ti ditusi tuai Thomas Galaka ba ruai rumah panjai kitai. Nyadi ruai rumah panjai kitai uhh udah lama ke batang iya udah ngeluarka program Pengingat tuai ti ditusi tuai Thomas Tunggal Laka iya nya berengkah ari bulan lima tu kemari. Nyadi diatu kitai nyau datai ba jerita Empari Tempan Besi. uhh Diatu tusun ke sepuluh udah nyadi legi kita ninga sehari tu hari enam legi kita ninga tusun ke 11. Sebedau kita berandau ke pasal jerita Empari ti ditukar jam iya, nyadi aku ka meri terima kasih ngagai semua bala kita ti udah nyukung ruai rumah panjai kitai RRPK diatu kitai benung ninga ka jerita Empari munyi ke padah aku tadi. Terima kasih ngagai bala kita kita ngirup dulu. Em nyamai mai ai kopi tu. Okey nyadi ke batang iya uhh ai kopi tu disponsor bala dikirum bala ngagai aku nyadi terima kasih uhh ngagai punggal nya ti udah ngirum uhh kopi chukup nyamai satu dua tiga kutak dikirum ka ngagai aku okey. Nyadi sponsor iya tanda terima kasih ketegal udah ngeluarka program Pingat Tuai tu, ku iya. Okey. Nyadi pia mega iya meri terima kasih ngagai tuai TTL bisi mega iya ngirum kin. Satu kedua kitai mega meri terima kasih ngagai bala sida admin aku ti udah chukup bebendar ngereja pengawa aaa tembi ke jari group admin Pingat Tuai aaa bala nyedia nang sigi bisi diatur ku aaa megai pengawa siti-siti pengawa ambi ke chunto bisi nya nyadi bendahari ngira duit. Pupu nya bisi mega ke ngatur pasal order baju bisi mega sida nya tadi diasuh aku nyadi orang ti ngemata ke komen ba YouTube ba group WhatsApp enggai ku utai nya tadi bisi sangkut paut enggau utai ke enda diasuh kitai. Ambi ke chunto hal politik kitai sigi enda ngasuh orang bejaku pasal nya tauka utai ke enda manah utai ke kamah au. uhh Pia mega uhh nyadi sekali tu kitai uhh bejaku pasal sida ke admin ti megai pengawa promosi. Nyadi terima kasih mega ngagai admin ti ngatur pengawa promosi baka uhh madik kati kitai uhh Romeo, Romeo Budit ti dibantu uhh unggal Ngadan enggau unggal Andro sida tiga tu tadi bisi penemu. Penemu ke satu ngasuh kitai tu tadi sama-sama share link YouTube jerita Pingat Tuai ari RRPK tu awak ke mayuh agi orang subscribe. Sampai sida yang tadi ngeluarka duit diri empu uhh kena sida yang tadi meri prize ngagai orang. Bisi nya ke meli jam, bisi nya ke meli baju Pingat Tuai. ke diberi ke nyadika perais ngagai sida ke menang ba pekit share pemadu mayuh. Aaa nyadi sida iya chukup kiruh peda aku nyadi meri terima kasih ngagai sida iya, sida iya mega sampai ka ngeluarka duit agi. Ku aku anang anang kelalu mayuh kasih aku meda kita. Udah ga kita tu tadi meri sagu ati aaa kita tu tadi meli perais ke diri empu aaa ngaga pengawa tu ukai senang aku anang anang nama nya anang kelalu ka nama nya uhh nama nya nguna duit diri empu. Kereja nganti ulih ngena chara ke nama nya enda begunaka modal. Manah agi ku aku sida lebuh aku nyau kasih meda sida deh. Nama kebuah sida iya nyukung amai amai awakka program tu maju manah agi ari ke udah. Au nyadi meri terima kasih ngagai semua sida iya ti di dalam group uhh sagu ati mega ti udah meri duit pupu uhh kena kitai meri sagu ati ngagai. Tuai TTL nyadi tuai TTL laban iya ke munyi ke padah lalu suba enda sigi ukai gaji tang diberi kitai segu ati ketegal kitai tu tadi chukup begunaka iya empu pengelandik pemandai penemu jerita nya tadi nyadi kitai uhh minta kasih ngagai iya awak ke nusi ka kitai. Kitai mega uhh mega iya sigi. Mesti ka meri sagu ati lah ngagai iya angai nyadi utai nya diasuh laban diasuh pia aja laban utai nya tadi ukai dikereja enggau pengawa ti senang au. Nyadi terima kasih ngagai semua dalam group sagu ati enggau bala admin enggau bala kita ti udah subscribe ti udah share link ok kita ti enda skip iklan meri terima kasih ngagai semua bala kita au. Nyadi empai lama kami bisi meeting ba group admin nyadi sida iya madah cikgu baka tu ku sida iya laban enti kitai uhh nama nya masang pingat tuai tu pagi ambi ke chunto pukul tujuh setengah pukul lapan mesti datai da opis ah orang nya tadi lebuh nya di dalam kerita ku sida iya enti kami masang pingat tuai maya nya pergi ninga iklan laban kami sigi skip iklan laban ka berumban ngabis ke Laban jam lapan pagi kami mesti datai di opis, ku sida iya. Oh amai ke penemu kita nya ku aku. Tang enti semua ba sama uhh berunding kita nguji mega ku tang sebedau nya kitai sama ngiga penemu ari bala bukai. Orang nya aku tadi lalu ngaga uhh status ba Facebook lalu madah ba group WhatsApp bisi uhh lima iti semua group WhatsApp. Nyadi semua setuju madahka kitai empu program tu dikeluarka maya malam hari kena jam lebih kurang pukul tujuh sampai pukul lapan malam. Nama kebuah maya nya laban maya nya semua orang udah mandi udah terenah datai di rumah bisi madah maya nya kadang benung makai. Enti benung makai engkah dia radio nya tadi engkah radio nama telefon nya tadi semua sida sebilik ninga magang-magang lebuh benung makai. Satu jari kameh ke kena makai kasam ku sida sigi lembau ka nyulik telefon sigi enda skip iklan ku sida iya. Nama kebuah ari iklan nya meh nyukung kitai empu program tu. Laban naka ke diatu iya empu revenue tauka untung royalti iya chukup-chukup mimit peda ku. uhh semina uhh 30 40 mungkin nya 40 ringgit 30 chukup mimit lah peda aku nyadi peda aku enggau orang bukai aku nanya mega ngagai cikgu Richard Tias cikgu Richard Tias Richard Tias pun bisi meri penemu ngagai aku uhh dia dinga aku magang-magang au oh besai enda ngagai cikgu ke aku ni chara iya neh ku aku nanya iya uhh ukai kitai laban dulu suba aku madah objektif kitai ngaga tu ne sigi ukai ka ngiga untung duit tang uhh enti bisi lebih mimit Nya manah lah. Sekurang-kurang nya tadi uhh siti tusun kitai ulih uhh ngambi royalti lebih kurang purata 40 50 ringgit pan deh chukup ok. uhh Laban pengawa nya dikereja siti-siti tusun laban ku ngena komputer lama kini siti-siti tusun chukup lama ngaga iya ka render ka export lebih kurang tiga empat jam ke nya. Chukup lama nganti aku ngaga tiga tusun empat tusun tusun dalam sehari nya sigi ne ulih ke bukai. Nyadi pengawa tu ukai pengawa ti senang. Nyadi taja pan mungkin nya ku sida iya mesti ka bisi untung mimit lah ngagai dek ku sida iya ari iklan nya meh kena mayar mimit sekurang kurang nya kena mayar bil elektrik au uhh meh nya wifi jadi utai nya tadi beguna ku dek mega magang au. Nyadi aku nitih ka penemu sida iya ari semua survey ke peda kitai penemu semua tadi lalu digumpul aku meda semua. Milih malam hari. Ha, milih malam hari. Ari nya kitai teterik lalu ngeluarka program Pingat Tuai malam hari berengkah hari sehari tu iya nya uhh hari enam malam tu agi pukul tujuh setengah malam. Nyadi pukul lapan tadi pukul semilan peda aku whatsapp mayuh meh masuk dalam personal aku. Bisi sekeda lalu telefon ka. Ni Pingat Tuai ni Pingat Tuai Pingat Tuai peda aku dalam group pun sama. Sama beterigau sida iya. Angka sida nya tadi. Aaa enda meda utai ke udah dipost aku laban aaa tusun ke sebelas udah dipost aku udah dipeda kemaya iya keluar tujuh setengah malam engka sida enda meda nyawa sida sida lalu telefon nanya aku apo salah tu ku aku sida enda nemu nama utai ke udah dikeruning kitai sekeda mantah amat ok aaa bisi charut-charut mimit sida tadi nama keluar nganti ngai ngeluar apo salah tu meh tu. Ukai meh nya, aku nitih penemu mayuh ke ku enggau sida aku nerang ngagai sida iya meh nya. Nyadi bisi mega dalam group nya tadi nyukung. Manah jaku sida iya. Sampai sida iya madah, Malala, dek anang alah lepas sida iya. Enti dek alah lepas sida iya, nadai royalti, nadai untung, nama tu kulih dek. Anang alah lepas sida iya. Enti malam, keluar malam. Sida iya. Sampai meh nya sida telefon aku. Okey, nyadi ba aku bisi charut biut sampai. Okey. Ba aku pro and kontra utai nya manah lah. Nadai pulai ke penyarut nadai pulai ke reti nya kita chukup chukup rindu chukup chukup minat ninga ka pingat tuai tu nganti pingat tuai. Feedback kita respon kita utai ke nya manah peda aku nadai pulai ke penyarut. Au anang aja kita ngambi ati. Kitai nama nya beserekang penemu mimit enda sama penemu endang sigi adat iya. Kitai ngereja pengawa sigi mung ke nya. Enti kitai enda bisi uhh nama nya bekelikuh mimit besaut jaku mimit enda manah iya. Mesti meh nya tang ati kitai mesti nama iya tanah mesti liat anang aja kitai belaya anang aja kitai muai jaku jai au ok uhh siku dua kena sepenemu ngan kitai Nya udah nama nya kati ku madah nah sigudah adat iya adat iya au jadi enggau peluang tu aku meri terima kasih ngagai semua bala kita ti udah nyukung uhh pingat tuai ba ruai rumah panjai kitai sama mega kitai besampi ngagai tuai TTL awak ke semampai gerai uhh pia mega bisi bala kitai uhh ti meri penemu ti chukup manah uhh abih ku chunto ari Master Baling ba Australia dian iya bisi whatsapp aku madah uhh cikgu ke madah enti ulih. Kitai mesti besedia ari diatu ngumpul semua jerita-jerita lama kitai Iban awak utai nya enda lenyau. Ukai kitai ngajih kerangkang ngachuk mata ku iya. Ni nemu pegi lalu sa tuai TTL iya majak tuai iya nyau enda gerai. Sapa nganti iya becherita deh nadai. Uji deh becherita ku iya ngena ku. Abu ku aku. Berat amat nya ku aku ngun iya. Aku tu enda nemu bejaku. Jaku ka katat becherita enda pandai ka ku ngun iya. Jauh amat aku tu nama nya enti dibanding enggau tuai TTL tang enda ngawa ku iya nguji dulu ngena jerita-jerita bukai kena kitai ngelatih diri empu ku iya ngena aku. Ari nya aku bisi berandau enggau Cikgu Richard Tias ga. Cikgu Richard Tias pan sigi ngansak aku ngasuh anang takut cikgu ku iya. Sama becherita nusi ke jerita adat asal kitai awak ku tanya enda lenyau. Awak ke bisi orang baru semampai bisi dudi hari ila. Pia ku seduai iya. Nyadi ba penemu aku manah penemu iya nya au nyadi udah tu ila aku enggau naka ulih lah nguji. Bisi dulu suba aku ngaga cherita becherita nusi jerita baka tu ba channel PUP tang nentu nyadi ga sepi aku. Laban aku tu nentu nemu bejaku jerita utai ku kenya deh. Au bisi tiga iti ke empat iti jerita antu udah di cherita aku. Aku meda view enda mayuh tiga empat ribu aja. Au ne nya aku alu badu ku udah nya. Bisi ga sida yen temajak ngasuh aku tang aku nya tadi mah. Taja aku temanchal bisi ga malu dia laban ngasai ke empu bisi pengurang deh. Nyadi bisi ga penemu bukai ari Mister Baling nya madah enti ulih kita compile ke semua jerita-jerita nya tadi gaga dalam siti bup ku iya tauka compile dalam file nyadi ngasuh orang naip. uhh semua utai nya awak ku utai nya enda lenyau awak ke bisi dipeda dudi hari ila ngenti iya nya digaga ka nyadi ke bup ku iya. Oh amai. Aku meda orang ke baka tu meh orang ti ngembuan uhh penemu ti chukup manah ngemerankan adat asal kitai Iban awak ke kitai Iban dudi hari ila uchu anak kitai ichu wit kitai nemu ari ni penatai asal kitai Iban nemu adat asal kitai Iban jaku Iban ti betul uhh tusun iya. Laban diatu aku meda mayuh kitai nyu tadi nembiak rebak baru kitai tuai pan sama nyu bechampur begulai enggau jaku bukai jaku Inggeris uhh jaku bahasa Melayu enti jaku nya sigi nadai tang nginjau nadai ngawa utai nya tadi kati ku madah uhh nyu ambi ku chuntoh utai ke paling dikerindu ka aku uhh jaku paling nya jaku Melayu paling nya uhh kati ku kitai nyebut ngenti jaku Iban eh. Aaa utai meh nya ku aku nya tadi. Nyadi nya kebuah kitai tu mesti ngetanka pingat tuai udah tu ila kitai mega aaa enti ulih share kunsikan semua link-link tu ngagai orang bukai awakka orang bukai nemu. Kitai mega bisi ngaga page pingat tuai ba Facebook okay tau giga aaa pingat tuai 2020 tau nama nya klik dia au follow. Laban udah tu ila aku ka mansutka Mimit-mimit jerita pingat tuai tu tadi iya nadai ngena link keluar ku mungkin nya aja video nya tadi awak ke ulih didinga orang sebarang endur sebarang maya enda klik masuk dalam link utai nya mudah agi tang enda penuh nya chara aku promosi uhh chara admin pan bisi chara ak sama-sama nama nya tadi uhh. betulung besukung aku, aku arap ke kita pun bisi chara. Nyadi aku mega ngarap ke kita tu tadi sama ngedup ke kaul, guna ke peluang tu kena kita ngerapit ke kaul, anang sekali kita jaku jai nganu orang nyumpah orang utai nya nama ne. Laban nya meh kebuah aku ujut kitai ngaga pingat tuai tau awak ke kitai begulai serakup ati. Anang sekali jaku jai au. Nyadi guna ke peluang tu kena kitai bekaul bekempit enggau pangan diri awak ke kitai tu tadi teguh kuat ok begerempung besukung dalam ngereja pengawa. Nyadi udah tu ila aku arap ke kitai tu tadi sama-sama uhh sharing awak ke mayuh agi nembiak rebak baru nemu nemu jerita tu awak ke sida tadi belajar ari pingat tuai tu jaku Iban adat asal kitai Iban penatai kitai Iban meng keni penusah aki ini kitai Iban dulu kelia berumpang tanah berimba ke kampung gun berimba ke temuda. Ukai nyamai ngereja pengawa nya tang diatu nama penyadi ngagai bansa kitai. Nya poin utai ke mesti diperundingka kitai awakka kitai sama nemu ngetanka adat asal kitai Iban. Enti kitai udah ninga jerita mega tu engkeni aki ini kitai tu tadi chukup merinsa chukup pedis berambunka nyawa. Au utai tu nyadi mega tu diatu. Reti nya tadi utai ke digaga aki ini kitai dulu suba nadai tuju kini-kini. Nama kebuah? Laban kitai rebak baru tu enda ngetanka adat asal kitai Iban. Enda nemu meka ni penusah aki ini kitai dulu suba. Au, nyadi utai nya tadi tau lenyau meka nya aja. Ujung-ujung jaku aku pegila lusa enda temu sapa orang ke Iban. Sapa bansa Iban, ari ni penatai Iban, meka ni jaku Iban. Lenyau pun nya aja. Enti kitai rebak baru enda ibuh ke utai meka nya. Betul enda? Aku arap kitai sama setuju, okey, sama-sama sukung ba channel tu. Ukai channel tu aja munyi ke padah ke ngelama tu. Channel RTC, Richard Tias Changan pia mega enggau Panggau Libau. Sama subscribe, sama sukung awakka channel YouTube tu tau maju. Aku arapka bisi agi orang bukai ngaga utai ke meka tu mantaika adat asal kitai Iban. Juluk ati aku nganti ulih channel YouTube tu ila ka mantaika baka ramban, ganu, dungai, biau, aaa pantun. Aku rindu ke utai meka nya. Tang aku enda nemu. Ari pingat tuai tu meh kitai ngetangka adat asal kitai Iban. Awak ke pegila lusa kitai agi ulih meda nama nya tadi main asal kitai Iban ke jarang dipeda kitai diatu au. Nyadi enggau peluang tu sekali agi ku meri terima kasih awak ke kitai sama-sama nyukung uhh channel tu. Channel tu ukai semina diempu ku aja au. Channel tu atas nama kita semua. Ika empu akaun tu pun kebendar iya ukai aku au ukai aku au uhh ukai aku empu akaun tu terus terang ku madah au. Nyadi uhh aku minta ampun sema bisi tersalah jaku sebut uhh telanjur jaku minta ampun. Nyadi tuju aku tuju bala admin sigi naka ulih ka mai program tu ngagai tikas ti manah agi au. Nyadi nya aja arap kita gayu guru gerai nyamai lantang senang chelap emba penguan menua. Awakka kitai tu tadi sama-sama ulih jereki lalu kelarika ari ti kena manah baka penanggul penyakit dunya diatu iya nya covid 19. Ok nya aja ari aku Malala. Terima kasih.